Kıyıldın bu mu? Ne üyde olan benim. Üyde olan benim. Ya ya gerek. Ay ki toktanışsın. Koy. Men men sal dub oynanışsın. Şişen aç onu. Dub oynayak tıpa. Mümkün acım aydarım. Dopa. Aytsan ayt. Ne boptu? Kazır ayeller futbol klubu dağım atkan jok bol. Ayt. Ajem mıkti şabuluşu koy. Arman'ın ağızına kasıktap gol saladı. Yendi bir kasık, yendi bir kasık, gol dep. Gerek desen ajen rekordsmen dabavka jegizip ödendi. Ya, jaŋa gana ajemnin pastarı men hat-trik jasap aldım. Endi şonu kortu gerek. Sonu men oynaysız ba? Jok, bugün şarşap durmen. Oy, ılgı sol aytas, biresi kolun tiymit deyiz, kolunuz tiyip kalsa şarşayım deyiz. Ya, endi rast aytıp durup koy, erip jürgen hiç kim jok. Şarşap jürmiz. Onda köp söyleye bilme, sabağın doğ sen. Sabak? Ya. Yeah. Sabak okuytunday, hazır kanikul koy. Aa, kas, kanikul ma? Jaraydı onda. Yerten oynayayım, ama öde verim ben. Da, aytkanday. Üyge kırş. Neyge doy boynayımız lan? Haydağı doy bu. Arkamda basıp bir kişi gene. Nasıl ben? Болды ма әке? Бір-екі рет бастап едіңіз, бір сағат болды отырғаны ма? Жоғары шықсын, сәл жоғары. Төмен түсі, төмен. Айыр, ай, өтіп кеттім. Чай жүрсей? Жәл, сіздің қарсаңызды оқалау үшін GPS керек. Дәл ауырған жерін табу мүмкін емес. GPS-тен бір груз керек ау. Салмағы жоқ қой сенің. Bak çıkışsın. Bakıt düşüsün. Tüü, sağan kanşa marti aittim. Jügür, jatğu jasa dep. Bolmasana doktorga karal. Maylı tamakta da köp jeysin. Sonun bäri äsir etet. Andasanda futbol oynap turganda paydalı go ya? Ya, durs aytasın balam. Öte paydalı. Onun bäri kıymıl kozgalısı go jatkan. Öşetlerinin ağılçısındar ya bak de. Уақыт болса қанеке ойнайсың ғой футболды. Одан емес бұл. Бұл отырып жұмыс дегеннен көбінесе отырам. Оның үсті бұның емі, нағыз емі негіз массаж. Бір рет бит-бит ұқалап жүрсіндер. Болды қан айналымына түседі де қалпына келеді ғой. Соған ерінесіндер де. Анда-санда істегенге қашасың сен бақытшы. Иә, сенің анда-санда дегенің күніне екі рет. Сәл дегенің жарты сағат. Сенің арқаң осы уақытқа дейін еттері істейік болып кеткен шығар. Құдай біледі дейін бар ғой, осы ше сенің арқаңның бір проблемасы бар. Бұл жөн тестіз. Доқтырға қаралшы барып. Босып бассайыңыз. Мүмкін емес қой бейді. Аура беру. Қол мен емес, аяқ мен шық дедің. Осы аяқ мен шықсай, бассай, арман құсап бассайшы. Аяқ мен шықшы дейін тестізде, уақытым жоқ кетуім керек мен. Немене қырсыз қатсың бақыт? Жылама қазір онда. Жөндеп жат. Жөндеп жат. Басай. Баса берейін ба? Басай бер. Ой, рахатнай. Ой, Ой. Не болды? Ой, болды. Болды ма? Ойбай. Тұрғызайын ба? Ойбай, ұстама. Ойбай, саған майлы тамақ жеймін деп байланыс. Ойбай, не деген салмақ мына? Ойбай, турникке саған тартылу керек. Ойбай, тобан аяғай, не істедің? Ойбай. Салмағым 56 кг. Ойбай. Доктор шақырасың ау? Доктор шақыр деймін ба? Шақыра берейік ба докторды? Белім алмай қалды, бақыт. Кел Арман, әкеңді тұрғызайық. Тиіспе. Ауырады. Ой. Ақырын есің, ақырын жай. Ой, жаңа өзің тез айда деп ме? Ой, тез айдаңыз, бірақ сергілдетпей айдасаңыз. Ой. Ей, жол сондай болса қайтем енді. Одан да өзіңнің амортизаторыңды да, машинаның амортизаторын да қосып жөндеп қоймайсың ба о баста? Ой. Яманы қашып айдасаңызшы ямадан. Айдап келе жатырмыз. Ай Құдай, осыдан жазылсам бар ғой, спортпен айналсам қарада тұрыңызшы. Қой. Ауыр адамның сөзі құрсын. Ертең жазылған соң ұмытып кетесің бәрін. Ұмытпай. Осыдан қараңыз, турникке тасылам, азынды жүгіремін. Жымайын естеймін, бәрін естеймін.
Koy. Hey, bas desin be. Bas desin. Eğer yazılgan soğ sportpen aynalısmaydın bolsan, oy be. Bir başına kömür türüp beresin mağan. Aa, men aynalısıp ketsem mağan türüp beresiz be. Kestik. Bas deseyik. Bas deseyik. Aa, böyle. Oy be. Anlaşım, bugün tüşten keyin jumıska barasız ba? Joq, barlıq qağızlarımdı üyge akep aldım. Sonda üyden çıkpaysız ba ne? Ya, üyden çıkpayım. Onda menimen doyup oynaŋızşı. Balama, kolum bos bolsa men senimen quwana oynar edim qoy. Bul apta atçottar aptası jumış jasaw kerek mağan. Önem sizlerde birdeñeniñ aptası boladı eken. Konkurs aptası, atçottar aptası, emtihan aptası, ananın aptası. Ana jaqa barış. Mağan jumış jasawıma keder keltirip jatırsın. Şoğla men oynaş bar. Hiç bulamadım. Balamay. Oy sen de bel. Balalar orın verindir ağalarına. Ay balalar. Ay telefonda keyin oynaysınlar bu. Otur. Oy vay. İştengin. Soğuk emekin? Бул жерде очередь боюнча. Очередь дегенди билип айттырмы айналайын карындас? Соңу ким деп турмун? Мына жака төмөнгө түсөсүз, талон аласыз, сол талон боюнча чакырады. Ой, Кудай ай. Баягыда кто крайний десең, я крайний дейт эт сөгөзе. Я за тебе деп кете берендик. Ага, сизге айтты го, астыдан барып талон аласыз деп. Болду, урусуба? Барабыз. Не болуп турушу? Ондо ма? Ho. Mirzan. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Qalays? Ha, ne yapmışsın bu jaqta? Ha, mana belimdi alamay qaldım. Belim? Belim ağrıp. Ey, belin ağırsa o yerge kelesin ma? Ha. Ey, onun yemi ne var? Borsuqtun bay. Qoy. Jaqsılap qızdırıp 3-4 rət jağıp sılaq versen bol. Attay bolasın. Dost emas. Onun yemi kalsiy. Sol jaqsı kömektesed. Kalsiy içiş kerek ba? Joq. Финшуйдун шайын ичүү керек, жана аны кып-кызыл этип демдеп, ваннага куюп, соган түсүү керек. Шайдыма? Я. Кызыл чайды ваннага куюп шобол. Ойбой, оган кур кара чай кылып беремизби жок, сүт косуп ичемизби? Өзүңүз билесиз, сүт коссоңуз да болот, бал коссоңуз да болот, лимон коссоңуз да болот. Ойбой, он братла ваннага эмес, бассейнге толтуруп иштеп түсүү керек кой. Элдин эми турник кой. Турникке тартылсаңыз, омурткаңыз түзүлөт. Хош. Омурткаңыз түзү болса, грижа болмайт. Күндө таңертең жаксылап турникке тартылу керек кой. Ой, рахат, най, тартылам бар, жазылсын, тартылам бар кой. Ха, Мырзахан. Кеттикчи. Кеттикчи, тур. Мынандай тәүп бар. Соган көрсөтөм сени. Тәүп көрсөтөм, бир докторга каралайкчы. Талон таусылып катты. Бермейт. Ой. Мырзаке, жаңағы не, борсықтың майын ұмытпа? Кальцийді ұмытпа. Финшуйды ұмытпаңыз. Ей! Соның бәрін білсеңдер, дәрігерге қаралам деп, неғып отырсыңдар мына жерде? Бармайсыңдар ма соған? Кальций. Кальций сүйекті ол. Ағаш. Ата-ана мен балалардын ойнап серуендеп немесе чыгармачылык менен айналышып бирге өткөзгөн убакытын жанынын сапалуу убакыты деп атайбыз. Соң зерттөөлөр боюнча балага эң аз убакыт бөлөтүн Алматы каласынын тургундары экен. Ал бала менен сапалуу убакыт өткөзүүдөн оңтүстүк Казакстан облусу алып жатыр. Жайрак окушу. Маган кедер келтирип жатырсың. Бир кызгы балалар арасындагы суицид көлөмү жөнүнөн Алматы каласы биринчи орунда, оңтүстүк Казакстан облусу соңку орунда тур. Жайрак оку дедим кой. Алло? Мырзахан? А, калай болду? Дарыгер не дейт? Кандай баксы? Көрүш ауылдагы ма? Ким айтты аны? Есен ага айтты ма?
Мейлі көріңдер енді барып. Иә. Мақұл, жарайды. Арман, бөлмемді жинастырып жатыр едім. Маған шкаф пен төсекті жылжытуға көмектесші. Қойш, уақытым жоқ. Арман, қойш. Келдік па? Ал келдік. Кірмей ақ қоямыз ой соған. Сен мен бұндайларға ше? Ошым сен бейм. Ой, бұлар одан сайын ауыртатып бар, емдемейді бұлар. Білем ғой бұлар. Ай, сен үйтіп айтпа. Сен қайақтан білесің? Бұл көріп келе адам. Екеуміздің сөзімізді естіп отыр. Ой, қой, сізді қайда қылайды? Қазір медицина дамыды ғой, еса. Барақшы, больницаға. Бір сізді қайдағы жоқ бір ескі заманның ескі дәстүріне сенесіз ертегісіне. Ай, сен әуелі кіріп көрсей, сабыремене адам деп айттым ғой мен саған. Көз жазуға жүр, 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 жүр. Соншама уайымдап, көреді қазір. Емдесе айтады, емдемесе онысын айтар. Саламатсыздар ма, сіздер емшіге келдіңіздер ме? Ай, қарындасым, я. Ол кісінің қазір адамы бар, күте тұрыңыздар, я? Болды, болды, күтеміз, күтеміз, күтеміз. Ассалаумалейкем. Отыр. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз, көке? Келіңіз, отырыңыз. Қалайсың. Қалай, жағдай жақсы ма, сен кезің ба? Иә, менің кезім. Мынаны сауырып тұрған сияқты, алдыма өткізіп берейін, менен бірінші кіре берсін. А, бәрекелді. Міне көрдің бе, түсінігі мол азаматтар. Айналайын. Қайдан келдіңіздер бұл? Ай, мына ынтымақ ауылынан келдік. Ынтымақ. Өзің? Шетелден келдім, көке. Ооо, бәрекелді. Көрдің ба сен? Кірмеймін, кірмеймін дейсің. Шетелден келіп емделейін деп жатыр. Қай жерден болдың? Шетелден болғанда? Қырғызстаннан келдім. Өзіміздің Қырғызстанның қазағымын десе, дұрыс, бәрекелді. Мына кісіге не болған? Қатты ауырып қалған ау деймін. Бел ғой, бел, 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 бел. Бел омыртқасы. Әйелі мұғалім мектепте. Екі баласы бар. Мына бір четвернішка дей ма, мына бір машинаны сатып алғандағыны. Осымен такси болып бала шағасын асырап жүрген ағаң ғой. Иә, енді осындай болып қалды енді. Машинасы жаңа сияқты ғой көке. Қайда әлі? Екі амортизаторды істемейді екен. Неге? Көрдік қой жаңа жолда. Неге, неге дейді? Май жей ма, сондай бірдеңе. Жаңа. Пробегі 100 ақ мың ғой. 100 ақ мың болса енді амортизаторын жөндеп қоймайсың ба? Істейміз. Ямыз басты. Соны енді тендеп кіре тұрып мен қазір. Кезегіңді бергеніңе рахмет. Онда біз кіре берейік, кіре берейік мына. Беріп тұр. Бол кіре берейік. Шықсын да ішіне, шықсын да. Бол шығып қалады, кіре беріңіз. Біз кіре берейік, ішке кіре берейік. А шығатын жар. Арман, сен не көріп отырсың? Дой ойнап отырмын. Кет, мен сені анам айтамын. Не деп айтасың? Кәмтірден дой ойнап отыр деп айтасың ба? Ұялмайсың ба? Шола тоқташы, түсіндіремін ғой, шола айтпашы. Анашым, Арманның компьютерде не көріп отқанын білесіз бе? Иә, не көріп отыр? Дой ойнадым. Қандай дой екен сұрасаңшы? Иә. Жалаңаш, киімі жоқ қыздардың суреті бар дой ойнап отыр. Онлайн дой бұның бәрі сондай ғой. Әр жеңген сайын қыздың бір кемі шешіледі. Мен бір рет ақ жеңдім. Оның ішіне қарамадым. Масқара. Не дейді? А? Енді басқасын таппадым. Жетіскен екенсің. Бесіктен белің шықпай жатып мынандайсың. Өскенде қандай боласың сен, а? Шық үйден. Анашым, тыңдаңызшы. Көрінбе көзіме. Екінші мәрте компьютерге жоласаң, әкең айтып жаның шығартамын. Анашым, көмектесем бе? Әй, кіре беріңдер! Қайға келді, есаға аңдаушы ма ғой? Ой, бәрі. Кір, кір, отырыңдар, көріп тұрым, отыра бер, отыра бер. Отыр, отыр, отыр. Ой, бәрі. Әй, бала, жерге отырма. А?
Tuyağım au, tura koy. Oğun jağına otur dosunun, oğun jağına. Vakti körüp köylü değil mi? Kuşu körüp birin deydi o. Kameradan körüp birin, otsa kez. Kamera. Oy be, oy be. Uf. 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 Eskiliktin kaldığı, eskiliktin kaldığı deysin. Aydın mı mesela? Savremeni. Baksın de. Müzikant mı ne? Oy, baksının kobzunday. Güngrönt deyin bayağı da söz veremez mi? Hı. Hazırken savremeni yandı. Yamaha'nın gitarı menem deyin çar. Bayağı kobz benim deyin bayağı da. Öfürüm oy. Uf. Oy, kış. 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 Rengdekin. Ol baktı koy mına var. Kış. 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 Tuş ortalarına. Kırı baktı kış. Bismillah, bismillah, bismillah. Kış. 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 Şimdi şeytanlar da kuvvetsiz mi? Kayda at şimdi şeytan. Şıbın top köttün ayıge. Esk çoğum jürmesindir mi? Kış. Kış. Şaytan şaşı jın jın şı jür degende jür kel degende kel kal degende kal aldına gelgen adamdardı bal men emdey bal boldu. Көрмеді деме аққулар. Көріп тұрған жайым бар. Кет, кет, кет. Ойбай. Мен емес. Көрмеді деме аққулар. Мынау ғой, мен емес. Көрмеді деме аққулар. Көріп тұрған жайым бар. Көріп тұрмын. Жүрегіңдегі шыр, шыр, шыр еткен үрейді сылып бір тастайын. Кыш, кыш, кыш. Келіңдер, келіңдер. Бәрін жиналыңдар. Ох, келіңдер, келіңдер. Бәрін келіңдер, келіңдер. Тұяғымның екі бүйрегін алыңдар. Суға салыңдар, шайхап, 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 шайхап жіберіп, ішіне жүрегін салыңдар. Сол бәрін бір суға салыңдар, бәрін бір суға салып, шайхап, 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 асқазанын қырып, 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 бәрін бір суға салыңдар. Шайхап, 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 қақпаның ар жағына лақтырып жіберіңдер. Түстіма қақпаның ар жағына. Кетті, кетті, кетті. Ай, тұяғым, ай, тұяғым, ай. Сен, тұяғым ау, маған сенбей келіп отырсың. Сенбей отырсың. Сенбеген адамнан ақысын екесе қып алам. Өйткені сенбеген кезде ауру екесе қиын болады емдеу. Қиын, қиын. Сенбей отырсың, сенбей отырсың. Ой, ой. Тоқтай тұр. Сен туралы ақпараттар келіп жатыр. Космостан, космостан келіп жатыр. Келді. Келді, келді, келді. Не келді? Келді. Келді. Ауылың ынтымақ па? Ынтымақ, ынтымақ. Ынтымақ па? Қалай дәл таптыңыз? Бала таксисің. Ойбай, иә. Екі балаң бар. Келін мұғалім сияқты? Рас, рас, рас. Мұғалім ба? Дәл таптыңыз. Ойбай. Тура бір көзбен көріп келгендей айтып атсыз ғой сіз. Әй, көріп келдің сонда ғой. Көріп те келеді ғой. Көріп тұрсыз, тұрсын. Бар келеді. Сендім сізге, сендім апай. Сен, сен, сен. Ақ машинең бар. Иә, машина. 2011 жылғы. 2013. 2013, 2013. А? 2013 ғой. Шатастырма. 2013, 7-ге 7-ні қосқанда. 14. 14. Марксы 14. Өлі. Дәл таптыңыз. Бақсап көмесіңге. Риза болып отырмын, рахмет. Көріп тұрмын.
Бампер сызылган. 100 000 пробег жүргөн 100 000. Амортизатор иштемейди. Амортизатор кеткен. Иә, такырлап жүрөт. Такырлап жүрөт, иә. Бамперин урып алдың. Кырылган. Иә, иә, номер түсүп калды, иштеу керек. Пробег 100. Өлө пробегине дин бирмөт сугусу сен. Машинаң май жей ма? Басында жемейтін еді, жоқ, соңғы кезде неғып жеп жүр, соны айтпақшы сайын мен өткенде бір екі жерге көрсетіп едім, ешкім айта алмады да. Жейма. Одан кейін анау ой, машинаны қайдасың, мен емдегіші. Ем. Тұяғым сенікі ауру емес. Ауру емес, сенікі арқаң бар. А? Арқа, арқасы бар. Ой, арқа бәрінде бар ғой. Құйрықтан кейін мойын жалғасып кеткен адам көрмедім ғой. Ойбай. Ойбай. Арқасы бар адам өсіп ауырады арқасы. Ойбай. Арқаң бар сенің, арқаң ауырады. Ойбай, ашып атыр. Ауырып атыр ма? Ойбай. Қай жер ауырып атыр? Қамшы деген жеріңіз ашып атыр ма? Ашып атыр ма? Болды онда. Онда болды. Онда берген. Ойбай. Ауырады. Тұяғым. Ойбай. Белің ауырып атыр ма? Иә. Омыртқалар. Келіңдер. Омыртқасының тура төбесінен су құйыңдар. Ойбай. Құйыңдар. Омыртқаны аралатып, жұлынды жуып, бәлені қуып, тұяғымның жүрістері суыт. Алып кет. Кет. Ойбай. Шайқап құйымшақтан. Ойбай. Шықты. А? Ауырып атыр ма? Ойбай, ауырып атыр. Қай жерің? Ойбай, мына омыртқа қамшы деген жерлер осып. Болды, терінің астына кірді, ауру. Сөйтіп шығып кетеді өзі. Боламысың? Мен қонып атыр. Жақсы. Мына терісінің астына кіріп алған. Болды, Құдай қаласа, келесі сеанста. Ойбай, болды, жазылдым. Жазылған жоқсың, ай. Жазылдым, ойбай. Сеансың бар. Кетеге саған жазылдым, болды. Мына өзі тұрмады, мына нормально жүр. Ойбай. Жазылдық болды. Әй, ақшасы. Келесі сеанста келгеніңізді бәрін қосып бірге береміз. Ай, жаңа 14-ші емеді, нені? 14-ші кейді емеді, сол балдар ақшасын төлемей кетті ғой. Ей, қарабашы соларды жақсылады. Қой атыр күшке әбетші болайын. Сосын кіргізесің. Қал дегенде қал. Ай, сен кезеңнен кіре бер. Рахмет. Кілтті беріңізші. Айттым. Ой, мен бармайықшы бұларға деп. Ауырғаны қойды ма? Қайықтың қойған. Одан сайын ауырды. Қойды ма дұрам ғой? Қайықтың. Жаңа қойды, ауырғаны болды, бітті деп. Айттым ғой сізге. Не бол? Бұлар ауруыңа ауру қоспаса емдемейді дедім. Ауырғаны қойды деп жатырмын ғой жаңа. Қоймады мені. Қайдан қойғаны? Осы қамшымен емдеу дегенді қайдан тауып алдыңыз? Адам қамшымен емдей ма? Емдеу үшін өзі бір қисыны болу керек қой, емі болу керек. Қамшы деген ол не? Немен емдейді енді? Бұның емі негізінде массаж. Ойбай. Әй! Қоята деген емші бар. Соған барамыз ба? Ойбай, қоятан кім тағы да? Қамшы ма ол да? Жоқ ой! Ол адамды да, малды да, машинаны да емдейді. Әсіресе белді қатты емдейді. Қош? Иә. Барайықшы онда сияқты. Барамыз ба? Бірақ шамалы алыстау. Мейлі, барайықшы. Онда сен айдықшы. Сен ол екінші көшеден оңға бұрыл. Сияқты қарай ма? Иә. Соған барсақ, соған барсақ. Сол мықты емші негізі, жақсы сол. Қоята деген аты не ма? Ауруды қойдыратын ма екен қоята дей ма? Жоқ ой. Қоята деген емші ол ақысына ақша алмайды. Ақысына бір қой бересің болды. Ол барлық ауруға ма? Иә. Мен жақсы осы болып емдесе болып береді. Ол емдейді. Білем ғой. Соған бірақшы оны, соған бірақ. Мен кеп қалдым. Бұрауың жаман екен. Не қылдың шо? Хабар бар ма? Достарың бәріне хабарластым. Ешқайсы келмеді дейді. Мен де маңайдың бәрін қарап шықтым. Қайда жүр екен бұл? Сен ана достарына ғана емес, сыныптастарына да хабарлашшы. Сіз сарайды көрдіңіз ба? Көрдім сарайды. Жаңа достардың арасында суицид деген бірдеңені оқып жатыр еді.
Не дейді? Не айтып отырсың? Қайдағын айтпаш адамның зәресін ұшырып. Мен маң айттағы да қарап келейін сен. Қабырласа бер жан жақпен. Тұғы, мынаны қара. Орыстың мал бағы жүрген. Ой, олар қадың бұдай айналайын бағып жүр ғой, біз осы мал бағуды ғошым есім бейміз. Мұналар офисіне работ ағып жүр ғой. Мұқты табыс көз еке біл баған қо бұлар, Ой, орыстар ғой. Ананы көрдің да? Жылқыларды? Дегенде кет, жат дегенде жат, тұр дегенде тұр. Не бермекші? Оның күнде қызық болды бірақ. Шашы. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Мал ата үйде ме екен? Қой ата. Қой ата деген мен ғой. А? Атамнан қалған ат қой. Ай. Машина ма, адам ба? Көрінді, адам. Мен ғой, мен. Рама кеткен, рама. Ана жерге отыр. Иә, жүр. Қазір барам. Қой ата, мен қош қарата сияқты екен. Ойбой. Батыр, енді батыр. Мына жерге жат. Жат. Жат дегенде жат. Тұр дегенде. Айтпақшы. Ана апа есіме түсіп кетеді. Не болды? Белі ғой. Белі ма? Нәжер ма? Ойбай. Дәл жат. Ой, жай істесең ше. Менікі мануальна терапия деп аталады. Ал шетелде хайропрактик дейді. Шетелдің бәрі мені мойындап отыр қазір. А? Е? Анау бар ғой, тек өзіміздің қазақстандықтар мойындағысы келмейді. Ой, неге мойындамайды олар? Мына жерде, е? Иә. Ішке қарап кіріп кетті. Ойбай. Енді олар мені мойындаса, маған центр салып беретін болса, анау Қазақстанда бүкіл клиникалар клиентсіз қалады. Сондықтан аяқтан тартады, көре алмайды. Ойбай. Екі ортада қалғыздар деп жүреді екен ғой, әрине. Мысалға деймін да, сіз дәрігерге барып дәрі-дәрмек жазып береді, солай ма? Барсақ жазып береді ғой. Кейін 6 айдан кейін айналып кел дейді. Дәл айтасың. Олардың мақсаты сенен айырылмау. Көрдің бе? Ал маған келген адам дереу жазылып, қайтып айналып келмейді. Ап, бәрекелді. Көрдің бе? Көрдің бе? Тоқтаңыз, жат болғанда сіз соны тексермейсіз бе? Қай жері, неден диагноз қоймайсыз ба сонда сіз? Ой, мен тексермеймін. Көріп тұр ғой, ұстап білді ғой. Жатсай. Қазір бар ғой, көбісі ақшаға құнып кеткен. Құныққанда жаман. Мен ақша алмаймын. Мен тек бір қой аламын. Атамнан қалған жол. Анау әкеш ана балғамен тақтай деп кел ана. Міне. Мына жер ғой. Ақшам айтты міне. Қой алады. Қой енді ақша емес қой. Дұрыс қой. Жатсай. Не істейін деп отырсың? Жатсайшы. Қой ата, қойсаңшы. Ұсташы аяғын. Қой ата. Жат. Қой ата. Ойбай, қой ата. Жасы бар. Шыда. Қой ата, жан, қой ата. Ойбай. Сен. Ойбай. Бұл жүрмесе мына жер. Ойбай. Ана. Қой ата. Ем болсын. Қой ата, болды. Рахмет, қой ата, болды. Ой, бірінші осы қой болады. Кейін үйіне салам. Содан кейін трудовой лечение назначить етедім. Қандай трудовой? Не ол трудовой деген? Менің өзімнің зерттеп тапқан методым. Еңбекпен емделесің. Сөйлеме? Еңбегіне жұмыс істеймін болсаң да не? Кезінде анау біздің ата бабалар неге ауырмаған? Енді қымызғы мұраны ішкен ғой енді олар. Жоқ, еңбек еткен, қой баққан. Сенде қой бағасың, ей? Қой несі қандай ғой? 5 күн ат пен 5 күн жаяу. Бәрекелді. Әкелші ана, шегелерді әкелші. Бәрін ба? Түсіндім. Бәрін. Бағана ана орыс жүреді ғой. Ол қойшы емес. Ол осыны пациент екен ғой. Өз қойын өзіне бақтырады. Ай, анау қой ата мақты екен, міне балдарына қалдырып кеткен. Міне осы дәстүрді. Сендер анау ине салу деген естіген шығарсыңдар, иә? Иә.
İğne salu degen jaqsı. Jaqsı ya. Bırak onu, ol älsizde ol. Men iğnenin orna na ülkendeu nerseni koldanam. Koyata men dayın emesim. Ertең келсем бола ма? Рухани дайын эмессің ба? Дайын эмес экен. Неге сонда арқасын шеге қақпақшысың не амасың? Қоята, жоқ. Е, жоқ. Қоята. Одан да ше, оны бидігіш қоята. Мен машинаны амортизатор көріп берсеңші. Сол негіз бізді соған келгенбіз. Негіз біз машинаға берсең, кеткен ғой, аяса қайтсаңші. Машина амортизатор кетіп қоята, қойып беріңші. Ой, жарайды. Мен саған бар ғой, рецепт жазып берейін. Сүйзігіші қоята. Лара Фабиан деген дәрі. Ха, жақсы ма? Анасында бар ғой. Қан қой болса, сүйілтіп береді. Ал сүйік болса, қойылтып береді. Бол, сол үшін. Ана ішінде бар. Не? Мен тұрған. Арзан, бағасы арзан. Бол, ақшасына қарап тұрған жоқ, сол ішем. Диагнозын өзі қойды екен ол дәрі. Көрдің ба? Ішкеннен кейін, ішке түскеннен кейін өзі емдеген, өзі жазады. Солай. Бағасы арзан. Бол. Мына жерде. Мынан дәрінің не жерге? Лара Фабиан деген. Лара Фабиан. Бір қы деп қойып, бұл не деген сөз? Бір қы деген анау бір қой деген сөз ғой. Иә. Үйдің артында қора бар. Ой, тойыс касса бар. Сол жерге жағын төліп, дәрді алып кетуге болады. Болды. Ақ көтер. Қоята рахмет. Ойбай. Болды, қазір онда. Е, кейін маған келе. Келем. Неге келе? Ол келем. Қазір машинаға барып, қойды налайық. Тұқымы құрсын. Құрықшы айналайық. Қоя, таңда құрсын. Ол жаққа да бармапты. Ойдаймай. Әкеме хабар береміз бе? Жоқ. Қоя тұр шоғла. Табылып қалар мүмкін. Ем бар еді десең шығырсың. Сен қораңа барып ойнау керек еді ғой. Қойшы, мә. Үй тоқта, мен жүрем. Негізі? Мен жүрем керек. Темек шегіп отырған адамнан гөрі, оның қасындағы адамға екі есе зияны келеді екен. А? Онда сен мынаны шексейші. Ақыры саған зиян екен екі есе. Одан да тарт, шек. Мә, ұста, шын айтам саған. Қазыбек, айтшы мынаған. Мен сенен кішкентай кезімде бастағам темекін. Көрме? Атам темекі мен араққа жолана деген. Ей, бұл темекі қатты арақ сияқты жаман емес қой. Жай ғана шегіп көр, ұста. Атам темекі мен арақ дос деген. Біреуін тартсаң, екіншісін шақырады. Ой, сен өзің бір философ екенсің ғой. Бұны мен саған жай ғана бір рет қана шегіп көр. Жай қызық үшін. Бір-ақ рет қой. Жоқ, шегіп кетпейсің ғой сен. Братишка, братаның қолын қайтарасың ба не? Давай анадан бір зат әк көр, болмаса қайтпайсың еңе. Ей, отыр. Мынаны бір рет шегесің, одан кейін барып қайтарамын. Ұста. Мен өле ақтаппын. Ей, қойшы бір. Жүрсей сен кезегің ғой. Мен жүрдім жаңа сен кезегің. Ей, өртеніп атыр. Өртеніп атыр. Қас! Ой, бөл! Әкең шешін тастағанына қарағанда Арман, сен отырып жатсың ау деймін, иә? Иә. Қазір. Ой, бой. Оңбай қапсың ғой. Осы жүріп ма? А? Осы жүріп ма деймін? Қазір үндеме. Ой, бой. Омыртқаларыңда ауыра ма? Ауырат. Бас берейін ба? Атама, иә. Айзына мен жаладыңыз. Қазір. Омырам өжейін ба? Не. Жейстіш. Қыздырып баратыр, омырам. Не жағы батысың ей? Енді оңдырмай сабап тыстаған қой. Арқанды.
Әрине ашыт. Енді не істейсің? Қалаға клиникаға бара ме? Әкенен қараңыз. Бір, екі, үш. Ой, жақсы, жақсы, көрме қаппын. Үрліш, үрліш, Арман сен үрліш. Арман, келші мұна жағынан үрліш. Қыздық бұл әдіреп, әбе. Ойбай, ойбай. Бұл атама, оғы нем балет барыпшы. Есаға да қызық. Ойбай, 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 ойбай. Болды, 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 болды. Есен аға кеп тұр. Сен уәде берген екесің ғой. Жазылсам жүгірем, спортпен айналсам деп. Жазылды ғой, тұрсын енді жүгірсін дейді. Тұр жүгіріп қайт бар. Алло. Саламатсыздар ма? Тапсырыс берейін деген едім. Өзіме болғанда көршім ғой. Шағала көшесі 67-ші үй. Есенін деген кісіні де түсіріп кетесіздер. Сосана келген екен осы телефон қазбанда кіздер, ақшасын өзім берем мен оны. Иә. Иә, бір машина көмір ғой. Иә. А, рахмет.